И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Къе чна чун нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин гунуг март сеферда Марвар литератур кӀватӀалдай жервал я. Къенин жи Марвар литератур кӀватӀалди къенин мярекат бахш авунва жи рикӀ алай зари, хъсан шаир, къенин инсан Мегьсим Мегьсимован туькӀуьрриз бахшнава. Мегьсим муаллим къенин юкъуз вични жи мярекатда ава. Мегьсим муаллим, къенин югъ чаз виридаз мубаракрай, сувар мубаракрай. Чаз вирида чан сагърай. Чан сагърай. Заз гьар сеферда хьиз, Эйваз муаллим, адет хьанвайвал, жи межлисдиз цӀийиз атанвай, сифте яз атанвай инсанар заз аквазва ина. Гьабуруз чна капар ягъана, туьн атурай, рагъ атурай лугьузвайди я. Гила за жуван вахтуникай менфят къачуна, жи гунугдиз килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, за квевай виридавай тӀалабда хьи, жи гунуг кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, жуван фикирар, жуван рикӀик галай гафар гунугдин кӀаникай къейдер къачу, чаз кхьихь. Яни гунугдин кӀаникай комментарияр эцега. Гьикьван куьне комментарияр кхьайтӀа, чна гьабур кӀелна, чна кӀанз-такӀанз жи гунуг мадни хъсанарвал я, мадни аярарвал я. Кьвед лагьайдини, жи гунугдиз подписка хьана кӀанзава. Жи подписка хьанвайбурун кьадар гьич 50000-вни агакьнач, ТӀигьи жалрикай чна туькӀуьрнавай гунугдиз 15000 кас килигнава. Им акӀ лагьай чӀал я хьи, 10000 инсанди жи гунугдиз подписка тахьана килигзава. Подписка тахьайла, жи гунуг YouTube каналди вилик кутазвач. Жи гунуг вилик кутан патакай подписка пара хьана кӀанзава. Подписка тахьанвайбур подписка хьухь, эгер квез чизвай ярар-дустар, мукьва-кьилияр, чир-хчирар, танишар аватӀа, гьабурузни лагь хьи, жи гунугдиз подписка хьурай, жи гунугдиз подписка хьанвайбурун кьадар гьикьван пара хьайитӀа, жи гунугни гьакьван гегьенш чкӀида, вири дуьньяда авайбурувай килигиз жеда. Гила за жи мярекатдин кьил кутазва, къенин межлис лагьайвал, зари Мегьсим Мегьсимован уьмуьрдиз ва адан туькӀуьрриз бахш ийизвайвал я. Мегьсим муаллимдиз къенин къалди 50 сан, 60 сан, 70 сан юбилеяр алатнавайди я. Къе Мегьсим муаллимдиз я юбилейни туш, я хайи югъни туш, са шейни туш. ГьакӀа туькӀуьрунин мярекат я. Са юбилей, са мярекатни Мегьсим муаллимдиз къенин къалди хьанвай туш гьа. Къенин садни туькӀуьрунин югъ я. Яни халкьдин арада икьван са популяр шаир жен ва гьадаз къенин къалди са мярекатни туькӀуьр тийин, има жи КцӀар районда культурадин тамасзавай инсанрин тахсир я, дуьз я, жи тахсирни я, анжах чун культурадин тамасзавай инсанар туш, чун ижтимаи тешкилат я, чна девлетдин къайгъуда авай инсанар туш, чна жувалай алакьдайвал ийизвайди я. Къенин мярекатдиз чна КцӀарин культурадиз тамасзавайбуруз эвернавай тир, завай хьайитӀа абурукай атанвай кас авач. Авазвани? Ва авач. Чалай алакьдайвал ийизва, чавай жедайвал ийизва, Чаз кӀанивал чавай жезвач, кӀанивал тахьайла чна жеривал ийизва. Гила заз сифте гаф гуз кӀанзава мярекатда Мугьсин муаллимдин туькӀуьрунрикай, вяда уьмуьрдикай рахун патахъай Марвар литература кӀватӀалдин регьбер Эйваз муаллимдиз. Эйваз муаллим, буюр. Чан сагърай. Квез вирида салам хьуй. Мугьсин муаллим, мубарак хьуй. РикӀ сагърай. РикӀ сагърай. РикӀиз кьий. Заз Максим муаллим сад лагьай сефер РикӀин гаф кӀватӀалдин амай-амачир са мярекат хьана, зун талеба тиртӀа, тахьайтӀа студент тиртӀа, тахьайтӀа цӀийиз муаллим хьанатӀа, и муаллимлер ятӀа. Рагьметлу Мегьамед агъаз тухузвай межлис. Максим муаллим авайди, ахпа са кӀвач зайиф тем авайди, Жафер лугьуз. Ихьтин-ихьтинбур аваз, за сад лагьай сефер квез гьанал яб гана. Гьанлай ахпа жи салам алейкум арадиз атана. Максим муаллим, рикӀ сагърай. Максим Максимов са еке гунагь хьайивай инсан. А гунагь, а гунагь ва тахсир. А тахсир шаир хьун я. Кьиляй шаир хьайила, руьгьда шаирвал, нефесда шаирвал, кикӀидамаз шаир, хъуьрхъведамаз шаир хьайила, гьа са тахсир ва галайди вучтӀа вад. Дуьньядиз вичин рикӀе, вичин вилер тамашзавай инсан я. Кьиляй-кьилиз шаир я. 49 лагьай йисуз КӀуф бубада дидедиз хьана, КцӀарин сад лагьай нумра мектеб акъалтӀарна, Бакуда, Алматада чирвилер къачуна, кӀел давамарна. Ахпа КцӀарин чара-чара идарайра бухгалтервиле, гьакӀни Дагъустанда инженервиле чара-чара идарайрин кӀвалахна. Эхирдани хъсан-хъсан хуьруьз хтана бригадир. И хъсан кӀвалахар вири авур я, Максим муаллим. Бригадирни хьана, беледияни хьана, главный экономистни хьана, вири хьана, амма гьа кьиляй-кьилиз кас шаир тир. Са проблемани авачиз. Ахпа шаирди пуд кьилдин ктаб акъатнава. Зи рикӀин гьарай, Хиялар, Аман эллер. Заз Максим муаллимди, зун архиврихъ къекъвена, жуван ктабрихъ къекъвейла, Максим муаллимди гъилин хатӀар алай пай ава заз, за идал дамахзава, Максим муаллим. Им куьне йисар вилик гайиди заз. И зун хиялар кӀелайла, за и хиялар кӀелайла, Камран муаллим, акьван заз хиялриз зун кьуна хьи, вич и дуьньядал чун сад лагьай кас я хьи, жуван ктабдин редактор жув я. Максим муаллимди, за ида гьарда са кьабулна и кар. Заз пара хъсан чизва хьи, Максим муаллим вичин ктабдин редактор вичди хьанатӀа. Заз чизвайди. За анжах са вад квез гана хьи, эгер гьам акъудначир куьне и архив квахьзавай. Идакай редактор куьн хьана, са хутӀ-вад хьана, наз итӀа гьи, итӀа вучтӀа гана, вучтӀа хьана, Максим муаллим абур инихъ тара хьухь тӀварла. Редакторни вич я, муаллимни вич я, вири вич я, амма гьакӀ ятӀа арадал чаз са аяр ктаб амукьна. Эсас месэла гьи ктаб амукьун я. Ада редактор вали хьайитӀа, вали хьайитӀа, а девирда са 20 йис вилик и редакторвал ксар я береда, вуч ятӀа береда, гьикӀ ятӀа береда, ктаб ирс квадар тавуна акъудна, чан сагъ хьуй, Максим муаллим. Заз и ада лезет гана. Максим муаллимдин поэзия са шумуд хел я. Майишатдин, яни хизандин, хуьруьн, дишегьлийрин, итимрин, къуншийрин, дустарин характер, гьабуру ийизвай крар. Ахпа гьа лугьуда хьи, адаз хъсан лирика ава, кӀанивилин лирика. Вични азербайжан чӀалал кхьенвай шиирар ава, аяр-аяр, муьгьуьббатдин шиирар. Ахпа и жемият икӀ жезва, и инсанар тебиатдай атана чукурда, гьа тебиатдин кьилихъ ава инсанрин арадаз. Жанавурдин руш кӀан хьана са чӀакьалдин гададиз. ЧӀакьалди паб Наз ханума къуш ахъайна арадиз. Яни гьа тӀулдин инсанар аквазва Максим муаллим. Гьам авайвални кутазва. Максим Максимован, Къудрат Велиханован, рагьметлу Жамиддина шиирар кӀелдамаз аквазва хьи, инсан кӀелайвал къвезва инсан. Яни гьана хъвер ава. Ана гагь-гагь тӀал галай хъвер ава. Гьана къене. Садра малум тушир Сулейманакай шиирар кӀелай тир за, гьада юбилейда. Йифиз юкъуз чӀугваз фикир, чун кьурана къах хьана хьи, я иеси кьейи чӀимчӀир, вакайни чаз шагь хьана хьи, Ленинан СтӀал Сулейман хьана. Гьа формадин шиирар Максим муаллимдиз ава. Ина хъуьрхъуьн ава, тӀални ава халкьдин. Я иеси кьейи совхуз, фегьлеяр чаш-баш хьана хьи, кӀвалахар я вина агъуз, Вун кана кармаш хьана килза. И хъуьхъуьнин къене гьа халкьдин ви хъвазар, зелияр аквазма, гьа колхозар чкӀидамаз. Ахпа гьар са шаирди дуьньядиз килигин са кьван я. Месела, чун Лезги Няметан дуьньядиз килигин, Забит Ризванан дуьньядиз килигин, ма жи куьгьне ксар цуьн я. Максим Максимован дуьньядиз килигин чара-чара я. Максим Максимова лугьузва хьи, коммунист партия зун къай, зун хвейи метӀер, бес вучиз чукӀурна кӀап ягъаз? КӀапар ягъаз, коммунист партия чукӀурна. Шумуд виш депутат ацукьна кьиле авур чун игрушка Америкада гъиле. Туп тфендив чукӀуртӀа са уьлкве, бес вучиз чукӀурна цӀап ягъаз? Гила дяве аялар мел. Гьи девир хъсан тир, гила я эвел? Коммунист партия хвейи чун бедел, бес вучиз чукӀурна цӀап ягъаз? Максим муаллим совет тепди. Гьа советар чкӀайла дуьнья тайиф хьана. Гьар са кӀа фикирзама, ба ахьтин жезва хьи, жеб чкӀана лугьузва. Месела, чун пис патарни ава, хъсан патарни ава. Амма и касдин поэзияда, и вичин дуьньяда, вичин призмада акун. Месела, чун Лезги Няметан са цӀар авайди, заз кӀвале алатда шама, гьа советдин кузвай чӀавуз, гьикӀ бармак вишай, палтун вишай, и фильмдиз дуьз тамаша. Гьар гьикӀ ятӀа чан сагъ хьурай, чун пара аяр, пара хуш хьана. Жи дедизни пара кӀанда са муаллим авайди, Максим муаллимди. Гьикьван адан аш лугьуда хабадиз, гана кӀанда хабар адан бубадиз, лугьуда за ибур вари гададиз. ИкӀ хьайила зун къапарагъ акъатда, яваш яка са сафара аватда. Ахпа и муаллим, зун интернетда тамашна, 40 касди 40 жуьре лугьузва. Гьа са шей ама. Амма им за чирна. Сиверани физва, сивера, сивер. Шагьнабат ансамблдин, Нуфел, гьинва Нуфел? Фаик Джанмирзаева кхьенва адан музыка, гьабуру лагьанва кӀвенкӀве. Чаз, амма, Мегьсин муаллим, къе чаз гаф ганвайди, Эльвин лугьузвай са манидар ава Манкъулид хуьре, гьада гьа мани вичи лугьуда лагьанай тир, лугьуда лагьанай тир. Адалай чугъана, гила заз гаф ван ракъурнава хьи, вичи акъваздач. Авайди ма, гьадан мани сад лугьузвай сервис, интернетда тамашайла. Парча пиде хчудай туш кӀвачикай, гьисс инсанвал аквадач ваз вичикай. Эвердайдаз гьай лугьудач къачикай, икӀ хьайила зун къапара акъатда, яваш, амма яваш яка са сафара ава. И жи гадайри, ана лугьузвайбуру, тек садавай ван хьанзаз и гаф. Михьи чпи чпиз халкьдиз артухар, добавкаяр хъувунатӀа. Къайи тир михьи завай лугьуз туш. Агьа. Чан сагъ хьурай, амма заз Максим муаллимди вири поэзия са гьуьл ятӀа, дагъ ятӀа, гьар са девирдиз муьтӀуьгъ-муьтӀуьгъ лугьудини, уьсян хьиз лугьудини кхьентӀан, виридалай хъсан шиирар Алмай Мачир йисара кхьена. Гьа гила кхьена виридалай хъсан шиирар. Хъсан шииррикай поезд фена, чав гумайди билет я. Амма пара залан шиир я. Кьиляй-кьилиз залан. Чун чан сагъ хьурай. За и мярекат тешкилай виридаз, атай виридаз сагърай лугьуда. Са тӀимил кьван чун чӀалахъ хьана, суьхуьр къведин хьиз хьана. За квел чӀалахъ хьана хьи, лагьана кӀанзавайди, Максим муаллим, кьери хьана кӀанзавачир, ацӀана кӀанзавайди. Ахпа за квез саламар ракъана, Мегьарамдхуьрехъ, Низами Ватан лугьуз дуст авайди гьана, хва жам-жам, гунуг тухузвайди арада. Куь дуст я лагьана вичин, куь къвезвайди лагьана, ша лугьузвайди, куьне шиирар лугьузвайди. Вун кьеначтӀа ваз молодец лагьайди лагьана. Чан сагъ хьуй, ваз саламар лагьайтӀа. Гьа ксари. За гьакӀни сагърай лугьуда, чаз са КцӀар газет авайди я, Дердмент, за Аллагь куьмек хьуй, ана кӀвалахай вирида за Аллагь куьмек хьуй, амайбуруз, амачирбурузни салам хьуй, рагьмет хьуй. Чун вири КцӀар газетдин адан акъатай, шинилдай лугьудини, гьада чинра лугьудини. Заз Мегьсим Мегьсимов аял чӀавалай КцӀар газетда аквазвайди. Жуван шиир акъатайлани сифте яз тамашиз къванцди кас алачир чкадални чинеба жуван турчиз. Ахпа заз пара кьван сагърай лугьуз кӀанда жи Алам ТВ-диз. Алам ТВ-диз са подписатьсядан илисин лазим я, чаз авай са ТВ я, жи меденият, жи шаирар, жи илимдин инсанар, дуьньядиз чирзавай, жи поэзия чирзавай. И мярекат Алам журналдин хидмет я. Къе чун Самур меденият меркездин хел яз, кардик галатӀани чка къачуз чна мярекаяр за гьада программадив. Амма кьиле акъвазайди Алам ТВ я, кьведла Алам журнал я. Гьакила чна гьадаз сагърай лугьузва. Шаир Мугьсин Мугьсимоваз сагърай лугьузва. Икьван аяр руьгь ава, икьван хъсан поэзия ава, икьван хъсан халкьдиз кӀанивал ава. Жи чӀални сагърай. Жи чӀални сагърай, икьван хъсан шиир чӀал я. Гьар са гафиниз са тӀал лагьайтӀа, агъзур жуьре тӀал, сал, кӀвал, мал, лал, фал вири къвезва. Шиир авахьзава. Ахпа гьакӀни жи Марвар кӀватӀалдин чан сагъ хьурай. Къе Марвардин 94 лагьай межлис я, мярекат я. Пара хуш я заз, са вад-ругуд мярекатдилай 100 жеда, 200 хьурай, чалай ахпани Марвар амукьрай, чун чан сагъ хьуй. Максим муаллим, ви рикӀ сагърай. Чун харамир за муса рикӀивдин. Сагърай. Чан сагъ хьуй. Сагърай. Эйваз муаллим. Эйваз муаллим, заз чидач, ви рикӀел аламани авачни, заз къенин межлисдиз акӀ хьана хьи, Мугьсин муаллимдин хуьруьнвияр, гьич тахьайтӀа кӀенсивер, хизанар, чи гила лугьузва хьи, за лагьай ша, хаяр, вахар, ну, атаниш. Заз ихьтин са шей ава ман. Зун Келентер муаллимдин 60 сан юбилейди хьайи береда, гьана вири рахана куьтягьайдалай эхирдай Келентер муаллимди чиз гаф гана. Келентер муаллимди лагьана хьи, за лагьана Азербайжанда Пастернакан уьмуьр гьална лагьана. Пастернак лагьана, и чувуд я лугьуз, адаз рехъ тагуз хьанвайди я, ахпани хьизда, вичи лагьана, гьина лагьана Азербайжанда гьадан уьмуьр гьална лагьана. И жи Мугьсин муаллимди акӀ я хьи, вич эсил кӀурви яз, эсил кӀурви я. Уьмуьр гьалзава ТӀигьиржалрин хуьре. ТӀигьиржалриз пара кӀанз хьи, атана ТӀигьиржал атанвайди. ТӀигьиржал сад атана жагъиз. Тек хвана галаз. Сад атана жагъиз. Кьве, кьве. КӀурви са дередин атанвач. Ай, кӀурви са дередин. Айиб хьуй. Чаз и кӀурриз кьве шаир ава, винел акъатнава хъсан. Сад Мугьсин Мугьсимов, садни Къагьриман, вич эсил кӀурви, хьанва Кчан хуьруьн эгьли. Жаваб чаз Келентер. Гьи кӀурдалай анихъ фенатӀа шаир хьана. Шаир хьана. КӀурдал Агъа Мугьаммад Бадалов. Игила заз пара марагъдин кар гьам я хьи, а Къагьриман Кчандал фена шаир хьана, вун ТӀигьиржалал фена шаир хьана. И кӀура шаир амач. Гьана икӀ ма, Камран муаллим. Са дередин къулмас. Амма гьиниз фейитӀани, анжах зун бейин, зун фикир, зун кьатӀун гьаниз хъувуна. Зун дед хьайила гьам заз ганва, Аллагь Таалади ам бахтар ганачтӀани, а девлет вар ганачтӀани, ана вири ваз гудай туш хьи, я шаир. Ваз за са шей гузва вирида галай. Дуьз. Ин зун са рушани шиирар кхьизвай. Ада гьа къвез ферчини Марвар душа лугьудаз. Атана ин зун юбилейда, гьар йисуз за юбилей кечирмишзава, кӀанда за чун чӀалахъ вад йис герекъар. Вичи кьве-пуд гьайван, ин зун дуст-метлеб авайди, адан са гьайван гъитти гьар, гьар йисуз ийизва кӀвалахдин ман. Белки 150-200 нефер инсан жезвай ман. Гьинва гьабур? Гьабур гьинва? Гьакил залан дустар ава Къарагъ къведа Штатайла, дустар ава зегьле фида атайла. Атайла. Дуст жи кӀвализ атайла, за паб веш тукӀваз гаравай. Зун абуруниз фейила, адан верчек таравай. Хъсан ава. Ава бязи темалар за капӀ, амма туьтуь хвичи, раб вичи. Дуьзарзава кӀвалахар вилик кутаз паб вичи. Ибур икӀ хьи, садбур кичӀела атана къвезвай туш. За авай чинал за гьар девр чна гила Эйваз муаллим хъсан ганвани, ма за абур там хиз кӀанзавач. Гьар девирда куьруьд акъатна, куьруьдкай хьана, къуш кириб хьана, къуш кирибкай хьана, мисид хьана. Ибур за вири, гьи девир Горбачевакай, Ельцинакай хьанвай кьве перде драма къалурна лагьана, Урусатдин зурба марк гьатна кӀвенкӀве лагьана, ян хьанва абур за бубадин чар а дуьньядиз. Ибур гьаятда аквазвай, акуна, акун са шей туш, аквазвай кьатӀана адакай са нетижа хкудун авуна. Са ин гаф гафуна акъатзава, садалай гатанвай чӀавуз лагьана, я шаир лагьана, най гьикӀ ийизвайди лагьана. Дуст теми ма, ну, чухъ ийида, нез къвезвач. Я лагьана, заз аквазвай шей я ман за кхьизва. Бес чаз аквазвачни лагьана. Я лагьана, ваз аквазва лагьана за, анжах на кьатӀузвач лагьана. ГьикӀ лагьана. Зун ибурун кӀвализ сад лагьай сефер я фена. Кьвед лагьай мертебада санани фонда куьне за, ваз аквазвани лагьана за. Гурай шумуд кӀар кваз. За лагьана за, и кӀвале шумуд йис я вун яшамиш жез. А, хид къала 40 йис вуч лагьана. За и гурарай вун йикъа садра кьведра хьайитӀа акьахиз хъвежни авачни? Ава. Ва пара лагьана. Шумуд кӀар ава лагьана ви гурара. Чидач. Муьжуьд, ирид, муьжуьд, цӀуд. Яни конкретно лагь кван. Валлагь, чидач лагьана. Я лагьана, ви гурара лагьана за ава цӀуд кӀар лагьана. Къарагъна вични садни хтана. Садни хтана, я. ГьикӀ я лагьана, вун лагьана за вилер ава ваз, ви Аллагь Таалади ганва, анжах гьатӀун авач ваз. Им гила са тӀимил кьван башмей вахана чи, чун за главный экономический кӀвалахзава са совхозда, са яшда итимни авайди ана бензинар гузва. Мел мехъер кахквезва дишегьли хьи, чун вине хквезва гила. Хквейлахъди, са вад-ругуд дишегьли дамах мехъер кахквезва жеда, инлай ята. Хъфейла, кьер-хвалар лагьана, чун папар авайди шад жезва, икьван гуьзел лагьана, тамаша дишегьли формада авай лагьана, ихьтин дишегьли хьана лагьана. Им инсан я ман. Ахпа им да, зун фикир гузва и гафариз, им зун ацӀуз жаван я. Ахпа, я лагьана, идан сифет ихьтинди, им лагьана, икьван дамахнава лагьана, ихьтин сифет. Я, им зубов гекс. Заман къвез хьанач, къвез, я Кьасумхуьрел лагьана за. Бес лагьана за, шумуд йис я вун эвленмиш хьана? Зун 40 йисан вилик. Бес чина са машин? Бес лагьана, и дамахна садан папа куртуш. Гила ихьтин санар ава, вичин, амма ида и паб, ида гьерза, ида вацӀна. Ида гьамиша папала, ада цуруз физва пекердал кваз, и папани. Усал акуна ма гьамиша. Ида са тӀимил кьван ида, яда, эвелни папа дамахарда итимдиз гуьре. Я, я. КӀвализ хтайла хтахти, вун паб хьиз акура. Ма цура акъатайвал, ида кӀвалин пекни жеди я, мехъерик, мел мехъерик фида жеди я. Анжах на идаз, и адаз муьгьуьббетдив килигнавачни дишегьлидиз. Вуна гьамиша гьа цӀуру пекердаз кабунваз, мисал, ну, гьа гьам яз лагьана. Ахпа масан хана килигайла, кенарка. Вуна ни ятӀа вилерив килигна. Арада шаирдин вилерив килигна кӀанзава. Шаир хьизни тамашна кӀанзава арада. Ана са шейни, зи вилерай килигна, ам пис, ам пис я лагьана, ам ихьтинди я, мисал я. Са кьуцӀан къалун, ана ге инал за хъсан. Гьинал атана акъвазна дев. Зун садрани вуч лугьуз къвадай туш, зи гъиле гагь къелем хьана, гагь кӀута. Заз яншахри гайи къимет герек туш, къуй зи халкьди лугьузвай зун вуч ятӀа. Гила буюр, ибуруз къарагъна, за зун тарифнавайди жедач. Ная халкьдиз чизва. Халкь ахьтинбур инал атанва, бязибур чна лугьузвай хьтин, вилик хилик галайбур чна, абуру кичӀезвайди я за са тӀимил кьван кенардиз экъечӀиз ман. ЭкъечӀмир, экъечӀмир. ЭкъечӀ, ва а кенардиз. КӀасумкай кичӀезва, кӀасумкай кичӀезва. Поезд фена чав гумайди билет. Я. Лимит туна гузва чаз, газни экв чав ганва, суткара авач тек. Я, ва чна фикӀена гана таквазна, къачузва чна гана. Чна чи гунуг давам хъийизва. Вакъиф муаллим, вунни Мугьсин муаллимдихъ галаз яргъал рехъ фенвай инсан я. Завай хьайитӀа, и гъиле авай ктабдин редакторни чун я. Пуд лагьай ктабдин редакторни кас, молодец, чухсагъул за. Пуд лагьай, аманели. Аманели. Заз лугьузва, пуд лагьай ктабдин, эхиримжи ктаб гьам я, редактор чун я. Килиг, лагь кван чуьне вуч лугьуда, Вакъиф муаллим. Мугьсин, къе шаирвилин вини дережада авай яш хьанвай кас я вун. Мубаракзава за къенин югъ. Са сефер Мугьсин муаллим гьахьна за машинда атана акъатна Къарижалди мектеб вилик. Мугьсин муаллим. О, ана директор гьинав чи? Аялрин къалурна, муаллим лагьана, ваз эверзава ман. Фена зун, тамаша Мугьсин атана. Вуд хийир хьуй, мицел тӀа хьуй, лагьана, ктабдин редактор вун я. Я тӀакӀ жеч, тӀакӀ жеч, я лагьана. Сифтедай са гафни лагьана, абур галаз кьил акъудиз хьанзава лагьана. ГьакӀ хьайила, хьуй ман лагьана за, Римма лагьана за, вуна мектебда компьютер чӀугуна гъайитӀа лагьана за, кӀвале кӀватӀдини ктаб, кӀватӀда лагьана. ГьакӀ хьана, адан шиирар кӀватӀна, сифте гафни за кхьена, чиз хъсан хьанини, пис хьанини, са багъдин кьиле чаз тӀуьн-хъун гана, чан сагъ хьурай вичин, гьакӀ хьана ктаб арадал атана. Мусин заз фадлай чизвай юлдаш я. За кхьизмай тушир 2008 лагьай йисалай кьван. Яваш-яваш гьина цӀар, гьана цӀар, ял хъувуна, гьидакай чӀугуна, адакай чӀугуна, са кьве ктабни кьуна зани. Гьахьтин кӀвалахар. Мадни тебрикзава, агакьна. Яргъи рахаз жемач. Мусин муаллим, и шаирди вичин гафар шиирдал лугьузва. Ахьтин шаирар авазва хьи, вичин гафар вичи хъсан лугьуда. Жи Эйваз муаллимди вичин гафар виридалай хъсан вичи лугьуда. Ахьтин шаирар ава хьи чаз, вичин гафар вичивай лугьуз жедач, агакьар жедач. Ахпа хъсан кхьида, агакьар жедач. Анжах цавай кхьин жезва, агакьарни жезва, Эйваз муаллимдиз. Анжах ахьтин ксар авазва хьи, и цуь гафар чалай хъсан агакьарда халкьдив. Гьабурукай сад къенин юкъуз жи Рашад муаллим жи межлисда ава. Гьам и виридалай кӀвенкӀве ви шииррал алахънавай инсан я. Виридалай кӀвенкӀве, виридалай парани ви шиирар. Вични мицибурун шиирар цӀи гила чириз, хуралай лугьузва, кӀелзава, ви шиирар хуралай чизва. Хейли. Къенин межлисда ада ви шиирар пуд чкадиз пайна, Рашад муаллим, тушни? Пуд, кьуд, фаргъ авур, пара ава. Пара ава, чуьне гьикьван им кпаз лугьуда акъвазда зун. Гьиссе, гьиссе лугьуда. Гьиссе, гьиссе лугьуда. Акила, сад лагьай гьисседиз на вуч кутунва? За сад лагьай гьисседиз пара хъсан, идан майишатдикай, дидедикай кхьенвай шиирар ава. Сад лагьай гьиссе гьам гьадаз бахшиз чна. Ахпа чна сатирадиз эхирда физ. Сатирадиз эхирда. Сатирадиз, сатирик шиирар Максим муаллимди вичи лагьанва. Эхирда чна къуллугъда вичин ижазадалди. Заз са диде чида, дустар, кьве хва хана чӀехи авур. Эхир кьилай так амукьна, чӀулав чӀарар рехи авур. Квез акӀ жемир кьейиди я, акакьнавай а кьве жегьил. Ваъ, шегьердиз фейиди я, кӀвал югъ туна хуьз чпин кьил. Так амукьна диде кӀвале, хкун амад кула шеле, эвелдай тир ада а бала кьве. Алатна икӀ йисар, алатна икӀ варцар, йисар. Вил рекьеллаз хьана диде, лап лампад бахиз гана, цӀрана диде. Нагагь чизвай рекьидай чӀал, нагагь са югъ рекьидай чӀал чир хьанавай адаз гьелбет. Эвер гана мукьва-кьили, хчур вичин гьалал гьуьрмет. Гьана ана куьтягь хьана, куьтягь хьана хажалат, гъам, шегьерда авай кьве хчизни къуншийри гана телеграмм. Гуьзлемишна пакад юкъуз кӀватӀ хьанавай чи хуьр, уба, анжах мадни хтанвачир а дидедин кьве ферсуз хва. Гила хквед, ахпа хквед, гуьзлемишна чна пара. Эхир чара атӀай диде жемятди туна сура. Кучукдайла заз акунай, ахъазамай адан вилер. Белки хуьзамайтӀа а кьве алчах хчин вилер. Диде кьена хтанач хва. Им заз акур аламат я. Ихьтин рухварар хьунилай, валлагь, тахьун саламат я. Максим Максимович. Ширин я чаз диде ватан, гьакӀни чаз ватан диде я. Гьар са касдин гъейрат ватан, намусни виждан диде я. Йифиз-юкъуз икрамда за жув халкь авур Халикьдиз хьиз, Хурудилай негь гана заз лагьайди чан, чан диде я. Виш тараздал вегьейтӀани, зи азизбур аквада квез, виридалай мергьяматли, регьимли инсан диде я. Ван хьанач заз ширин мани, гьич дидедин лайлай хьтин. Лугьманри вахъ сагъар тежер дердерин дарман диде я. Эй дуьньяда етимвилин, чаравилин дерт акурбур, гьич рикӀелай алуд тежер чаравал, гьижран диде я. Лянет хьурай шейтӀандиз хьиз, дидед къадир тийижирдаз. Ахьтинбуруз и дуьньяда долларни Ширван диде я. Шаир Максим. Шаир Максим лугьузва на, и дуьньядилай куьч жедайла, элкъуьра зун мад дидедик, зи къибле иман диде я. Сад Къулгьудин. Ижаза гузвани, Камран муаллим? ХъуьтӀуьн юкъуз са касди гъенел са векьин кӀунтӀ аламай. Элкъвез-элкъвез тӀуьна адан тамдихъ тӀимил галамай. Са вацралай а касди мад эверна заз, фена зун. И сеферда кӀунтӀ акуйла, рикӀивайни шена зун. КӀунтӀ чкӀанвай, алтугнавай адал хипер, данаяр. Фикир гана за а касдиз, авур ихьтин хиялар. Хурук кӀекӀец кьве къат хьана акъвазнавай агь, а кас. АватӀани вичихъ анжах ругуд хвани ругуд свас. Абур вири шегьерда авай. Динж тир чка-чкадал. Анжах 6 йис тир абурун кьил чуьк тийиз бубадал. Агь, бубаяр, чи багърияр, патав гада свас тахьай, хьайи чӀавуз эхир нефес веси ийид кас тахьай. Кьуьзуь жедал цуь далудик акъвазна гьакӀ кӀеле хьиз, квез рахаяр лянет хьурай, буба гвадрай пине хьиз. Ам кӀунтӀиниз гекъигна за, къе гьаятдал аламай. Элкъвез-элкъвез тӀуьна цуьне, кӀвачел гужна аламай. Ярх хьайила, хкведа цуьн бубад къула цӀай хъийиз, ваъ, ваъ, цуьн хьтин рухваяр кьий, бубадин мал пай хъийиз. Максим. Эльшад муаллимди шиирар хъсан кӀелзава, жи межлисра фад-фад иштиракзавайни, жи межлисра кьериз-кьериз иштиракзавай, гьа Эльшад муаллимдилай пис кӀел тийизвай мад са кас чида заз. Къудрет духтур, тербетдин чӀаварилай жи межлисра гьамиша жезвай тир, гила кьериз-кьериз къвезва. ГьакӀ ятӀани гьамани Максим Максимован шииррин гьевесда авай инсан. Гьадаз вичин лугьудай гафар авайди, шиирарни авай хъсан. Завай ктабриз тамашна, ктабар чуьнуьхнава, зи рикӀел гьизат вуч ятӀани гьа, и шиирдиз за гудамаз. Къагъана за гъенел векьер, алатна йикъанни залай, рази хьана валлагь, дустар, чи къуншидин ламни залай. Заз Эльшада ишди шиир гелайла, заз Максима шаирди икьван мици темаяр кхьенвай чӀал чизвач, заз сатира ам тир чӀал чизвайди. Фикир сес хьанвай са кьиса, хьанвай кьиса. Бакида заз са дуст ава, зун курсар мукьвал ида кӀвализ физвайди. 100 сефер, 1000 сефер, варцарал амукьнавайди. Абурда гьардаз вичин рак авай, гьарда рак са ранг тир. Ида ранг, и къуншидиз я, ида рак вилик тир цуьлуь. Ахпа са къуз зун фейитӀа, вари сад я и жи. Куьгьне автовокзалда ванай къвезмаз кӀарасдикай жувана абур ве. ФейитӀа, вари, я Аллагь, лагьана за гила. Ида рак гьим тиртӀа, сад лагьай тушир чӀал чизва заз, и кьвед лагьайдин, пуд лагьайдин гьим тирди рикӀел аламач. Зани и кьвед лагьай рикӀи адал илисна, гимедал. Им жеч лагьана, и пуд лагьай ракӀарал физва, ахпа зун кӀан шур-чур къвезва. Ахъайна рак, ахъая лагьана зун, дуст я. Идани гила ахъайна рак ша лугьузва, закни акатна хъуьркъуьн завай физ жезвач. Хъуьркъуьн цуькай акатна заз. Шаирдин ам авай тир, урусрин са гаф ава, старый баран у новых ворот. Гьам кхьенва ама. Хипер гьаман хипер я, варари цӀинди. Гьам атанва зи рикӀел, хипер гьаман хипер я, варари цӀинди. Им завай хъуьркъуьн акатна физ жезвач. Заз шаирдиз лугьуз кӀанзавайди, гьи адава, гьи ктабда ава а шиир. РикӀел хтанани? Хипер гьаман хипер я, варари цӀинди. Девран гьаман девран я, дарман я цӀинди. Заман гьаман заман я, лукьман я цӀинди. Гьам гьи ктабда аватӀа. За шаир са гаф ийида, сатира, юмор шаир хьиз чизвайди. Акваз-акваз гьакӀ на жуваз кар кьамир, ваз веси хьуй, чан хва, сусан тар кьамир. Дерт сад ятӀа паб гъайила къад жеда, адан гъиляй ви туьтуьнин хад жеда. Са ам ваъ, вун чухвадайбур мад жеда. Ял тежедай, завай са зур гафар дегиш авун жезва, рикӀел аламукьайди гьам я. Ял тежедай кӀвале кьилин пар кьамир, за пара фикирзавайди вуч лагьай чӀал я. И таб чӀугунва залан жезвайди. Кьилин пар, таб чӀугунва залан, ял тежедай кӀвале кьилин пар кьамир, ваз веси хьуй, чан хва, сусан тар кьамир. Зи гафариз яб тагана кьетӀелай, алудайтӀа шейтӀанди вун рекьедай. Къекъведайла, цӀалцӀам акваз винелай, булушка я, къуртӀана шалвар кьамир. Ваз веси хьуй, чан хва, сусан тар кьамир. Садни заз шаир акӀ чизва и Наз ханум шиирдин сад лагьай цӀай рикӀел къваш кьван. Наз ханум, гьа сад лагьай цӀай рикӀел къваш. Хатур хаз ханум, вун некьив абур, Наз ханум. Агъзур жуьре ранг яна рацӀамриз, алахъайтӀа гьикьван на чин цӀалцӀамриз. Ухшар я ви сифат цӀулу шарамриз. Я, рикӀел аламукь шиир. Заз са гаф ийин, шаир, шаир, и сатирани гьакӀан рекьерилай, хваларилай фенвай сатира туш, чкадал чка кьадин, чкада акьад сатира я, шаир чан сагъ хьуй. Амач ман захъ дерт. Духтуриз кхьена абурни мад сатира я. РикӀел алач. Гьинтин са цӀар лагьайтӀа мици. Духтуриз кхьена сатира лагьана. Духтуриз кхьена. Духтурдиз кхьенва. Духтуриз кхьена зур шазда. Са цӀар. Духтур къведаз гьакӀ атурай, чан са кӀус як атурай. Чи руфуниз рак атурай, гьикьван жедай хъваш хъша лагьана. Хъваш лугьузва цӀа тунани, ахпа рахти ава хъша тагада, чнавач кхьида. Са духтур ават, са дават рикӀел къвезвач, чан сагъ хьуй, сагърай. Чна и эверниш атанш лугьузва. Заз Айваз муаллим лагьана чир хьана, заз чир хьана. Я, гьа, Айваз муаллим лагьана чир хьана, заз Гуьнеш муаллим къвезвай чан чир, чна ман пелел хьуна. Гила чир хьайила атайди. Сагъ ol. Чир хьана хьи, хабар. Цуьлуь гафар заз лугьуз кӀанзава, цуьлуь гафар. Чаз гьи жала ибада вичай атана кӀанзава са. Машат авач, табур чан сагъ хьуй. Гуьнеш муаллим. Куьне Мугьсин муаллимдихъ галаз куьнни рехъ фенвайди я, кӀватӀалрилай, куьгьне девирдин. Мугьсин муаллимдин раб патикай заз гьикьван муаллим жевал туш. Ва куь рекьер чара-чара я, куьн са рекье физва, ам са рекье физва, вун вини физва, чка сад я. Шейэр за лагьайди вичи хъсан лугьуда. Ибуру хъсан лугьуда. Ада чан сагъ хьурай, къе за фикирнавачирди за гаф гуди, гьуьри гьада лугьуди хьана. Жувани кхьизвай сатирдин шиир пара ава, адахъ кхьенвай ктаб рошар. Са жуван са шиир кӀелин сатирдин, ада хуш къведи папе. Ада тӀварни жезва. Баракалла кӀелин за, баракалла. Руш хтана Бакудай, жинсинин шалвар алаз. Алай шалвар тикерай 40 жуьре тӀуьк аваз. Экъис хьанвай лап михьи ийиз а типендай метӀерни, кицӀи сиве гьатай хьиз цӀил-цӀил хьанвай кикерни. КичӀе хьана дидеди шалвардин гьал акуна, ам и гьалда тунвайди нин кицӀ ятӀа чизуна. Руша адаз лагьана: абур авур туш ам кицӀи гуд, гила вири шегьерра ихьтинди я цӀийи муд. Диде кьилелай кӀвачел килигна вичин рушаз, кьил галтадна са герен, гьа икӀ хъалгьана адаз. АкӀ ятӀа, я чан бала, са муд гъваш кван на зазни, элди гур, баракаллагь хьурай мад чаз кьведазни. Зи руьгьдик хьанвай шиирар я, завай маса кӀвалах чил ва Аллагь. Вичяй сагъ хьурай, фадлай чизвай шаир я. Ктаб авач заз да, гила журналра, инра гьана вичивай ван къвезвай шиир я, гьар вахтунда вилерал шел къведа заз. Гьакьван гуьзел, гьакьван я. Чан сагъ хьуй, ваз мадни кхьиди уьмуьр кӀан, чазни валай тӀем къачуна кхьиди къарар курай. Чан сагъ хьуй. Хъсан я, гьакӀ лагьанва, хабар кьунва. Са касди гьабуруз виридаз йиф акъатна пине ягъанвайди я шалварни. Вуж ятӀа, эхир вахтара са вад-ругуд варз юлдаш къвашна хьана, гьизатана, Русан кӀвале проблемаяр пара хьана. Белки а дуьньядиз фена хтана зунни. Чан сагърай куьн, чун, Камран муаллим, чна Алескер хьтин духтур гъана, ам за таниш хьана. Чуьгъуьна Алескер духтур мад хтанвай Жаваншир галаз. Тамаша, инсандин рикӀ гьикьван чӀехи рикӀ ятӀа, а кӀвалахар абур туна. Идаз вичиз заз дарманарни, хабарар кьуна телефонда амазда хьуй. Дарманар, шприцарни гваз хтана и кас. РикӀин кардиологни галаз хтана. Идан инсанвилин дережа завай. Алескер духтурни къвервалди, акӀ хьана хьи, адаз са операция акъатна, хквехьанач. Хквез, пландик алайди хквехьанач. Гила Аллагьди ихьтин инсанар, ибур гьаятда икӀ лугьуди, белки Аллагь Таала халкь хъийидани, хъийидачни, белки и гьаят икӀ амукьун себеб ихьтин хъсан инсанар. А Вакъиф Рустемов, гьаман онкологиядин духтур я ман, хирург я ман. И кьве касди заз инал, месела, авур куьмекар, ибур хтана заз гайи насигьатар, ибур авур дарманар. Инал кванан и жуван ама, нейропатолог им тир, Тейфур духтур. Анал Укидавай Гамзат духтур. Икьван духтурзаз куьмек ганва, анжах зун духтур тенкъидзавай акъваз тавуна. Гьабуру гила тамаш, ва за абур тенкъидзавай ина, ада мицибур тенкъид. Абуру лугьузва хьи, 10 къуна заз лугьузва и дарманар. Хъсан тахьайтӀа, хъша шаир гала чӀебур кхьи, дигишарни чӀебур кхьи. Ахпа зунни чӀебур кхьида лагьайла, 10 къалай куьн хъфейла хтӀи, вич амачир, вич хвенва ван. Ава бязи духтурар за пара кӀелна куьлягь хьанвай. 10 йикъалай хъфейла зун вичин гьам пар куьтягь хьанвай. Ибуруз хьана, абур ихьтин духтурар ава, халкь рекьидай туш. Чан сагърай и духтурар, инал мад ана, жи ана мад духтур зурги рикӀел амукьзавач, я дашмаша, я вилериз базмач, я парзал хтмеш. Ну, ибур хьана, а чӀавуз за умуд тӀанвайди. Ахпа ибур хтана, чун хтана къарагъна, заз дух хьана. Белки заз нефес хьана. Зун къатканвай чӀавуз къарагъ хьана, чун чӀалахъ зун рекьер-рекьерни, за лагьана ибур гьакӀ за къаршимиш жедач. Зенгнавай я, чна как раз зун хвезан. За лагьана инал, зун къарагъ хьун кӀвачел. Гила чна, гила тасаввур ая хьи, инсандиз дарманрив ва инсандин хуш рафтарди, инсандин ширин месе, инсан сагъар хъийизвайди кьван вуч. Инсан хъсан дустар хьайила сагъ хъийизвайди кьван. Инсан теклиф са таралда мегъуьн тана тек такурай лукӀан къене. Зун тек амукьна и, месела, ругуд вацран къене, акьван дустар зенгерна, акьван хъсан дустар атана патав, ибур заз нефес хгана, ибур заз абур Аллагь чан сагърай. Ну, гила за квез гьадакай са шиир кӀелда. Анжах и рикӀ зайиф ятӀа яб акалмир. КӀела. Вучда лагьана кхьена за гьа Алескер духтур, Вакъиф духтур кӀелаз. Дидеди хана зун икӀ бахти къара, дердерин къужахда чалухна пара. Рекьинкай кичӀе туш, гьикӀ гьахьда сура, гьасарни дуьнья хьиз дар хьайитӀа вучда. На лугьуд кӀвачерихъ чил галамач зи, бедендихъ фикирдай кьил галамач зи. Эй дуьнья, Гьич вахъни вири галамаз чизе, вунни заз ял тежер пар хьайитӀа вучда? Бахтуникай пай тахьаз са зун яни мегер? Акваз заз бязибур залайни бетер, рикӀи заз сабур гуз эхна са тегьер, сабурдин дамарни кӀар хьайитӀа вучда? Алатай йисар, къар хкиз икӀ рикӀел, хьана шаир Магьсим вич вичивай хъел. И чӀавал къвайиди жив хьана кьилел, бес пака адакай хар хьайитӀа вучда? Са лирик шиирни кӀелин, им покрывать хъийидайвал ма, им тамам. Анжах иман къемет. Вун ихтияр хьана заз. Чун гьикьван сад-садаз кӀани хьайитӀан, садран гъил тагакьдай яр хьана вун заз. Гьикьван чан-чан лугьуз месел гъайитӀан, гьамиша гьижрандин пар хьана вун заз. Юкъуз кьарай таквез йифериз ахвар, зи кузвай рикӀикай хьанач ваз хабар. Гагь-гагь гатаз хъфиз зи кӀвалин дакӀар, атана хъфидай гар хьана вун заз. Гила зунни тек я, вунни ама тек. Вуч ятӀани якувай къакъуд жедач кек. Гагь-гагь лугьузва за: я залум фелек, мензилдив тагакьай чар хьана вун заз. Гъуд кьунвай рикӀивай хъжезмач эхи. Алатна йисар, къар, кьил хьана рехи. Вун хьиз зи дуьнья тир са дуьнья чӀехи, гьакӀ начагъ дуьньяда дар хьана вун заз. Мурадар чӀехи тир, хиялар дерин. Алатай йисар чи хьанатӀан серин, гьакӀ ятӀан гилани я вун заз ширин. За вучин гьа ихьтин яр хьана вун заз? Магьсим хьиз куькӀуьнай руш вун кӀаначтӀан, кӀан хьана гиги кьун къисмет хьаначтӀан, за вун рикӀел гъизва, на зун гъаначтӀан, гьар кхьей шиирдин цӀар хьана вун заз. Гьар кхьей шиирдин цӀар хьана вун заз. Чан сагърай. Рима ханум, вуч лугьуз куьне? Гьеле яб гузва. Мегьсим муаллим лугьуз, сифте 98 лагьай йисуз, 8 мартдин дишегьлийрин суварик гьана акурди. Чан сагърай, чан сагърай. Аллагьди саламат, жи межлисра, жи мярекатра куна. Мегьсим муаллим асил шаир я. Адан шиирар гьар са кӀел галай асил шиирдин нумунаяр я. Квез тебрикзава и межлис, чи мярекат. Уьмуьр яргъи хьуй, чан сагъ хьуй. Сагърай, чан сагърай. Жи жергейра. Эйваз муаллим, на лагьанай жи межлисдиз Загьид муаллим атанва, сад лагьай сефер я, тушни? Сад лагьай сефер, мама. Загьид муаллим, буюр. Магьсим муаллимдин тӀвар кьадамаз СтӀал Сулейман рикӀел къведа. Заз ам чидач хьи, ада кхьейбур са тӀимил кьван вилерикай хкудна за. Валлагь, тагьлана жедач, сагьви ятӀани, дуьз ятӀани, Низамидив пара агакьнава вун. Низами Генжевидив. Генжеви гаф ваз виридалай хъсан чида ман. Уьнуьчун, играми Максим муаллим, Камран муаллим, Эйваз муаллим, куьн кьиле аваз и физвай къенин мярекат дугъриданни шахсан зи рикӀиз пара хуш я. Зи рикӀиз хуш ятӀа, вири юлдашар рикӀиз хуш я. Инал алайбур самбаллу, багъишламиша, аккуратно, гьар вичин са кӀвалин сагьиб райондин ялдайбурукай. Ибур вуч ялзаватӀа, къенин лагьайвал чуьне бязибуруз чизвач. Анжах ялзава ибур. Халкьдин патал ялзава. Максим муаллим на халкь патал кхьенва, халкь патал ялзава. Играми Максим муаллим, ваз къенин югъ мубарак хьуй. Ваз чан сагъвал, рикӀин шадвал, хизандин садакъат арзуйзава. Арзуйзава хьи за, вун гьилден хьиз кӀеви хьурай, къизилди хьиз вуна цӀапӀрапӀар гурай. Ваз икӀ лугьузва за. Чи зари Максим аку поэзиядин шагь я. Гьавиляй адаз на гьуьрмет тийин гюнагь я. Ви тӀвар вине кьада за, чӀехи гафарив кхьена, за рикӀе чка туна, ви гьуьмбет ана эцегда. Камран муаллимди ижаза гайитӀа, алава кьве шиирни лугьуз, фарз кӀан. Ибур са тӀимил кьван гила, гьа, шейтилебуркай. КцӀар вацӀуз свел атана, я чиг квай гъед ихтияр, акъатна хьи вун зи гъиле, гуьнедихъ квай къвед ихтияр. Къацу багъдиз яд гузва за, цуьквер юкьва хвал авуна, за ви шикил хуьда, Максим, рикӀин къене кӀвал авуна. Сагъ хьурай. Мад низ рахаз кӀанзаватӀа, рахаз кӀанзава, буюр. Калхди, гьада са шиир гьаз кьван адан рикӀ алай шаир Максим Максимоваз. Зун фаданлай авай тир ви суракьда. Эхир са къуз дуьшуьш хьанай чун са багъда. На къалурай рехъ къуниви саягъда, кхьирвиляй ина кьулухъ за шаир. Ви шиирар маналу я, дерин я. Девирдикай кхьиз вуна якъин я. Вун чи халкьдин Сулейман я, Эмин я. Акур туш заз гьич вун хьтин са шаир. Сатирадиз гаф авачир ругзава. Лирикади чи рикӀера мугзава. Ватан патал на чун жувахъ чӀугвазва. Вав чӀехидин агалкьунар гва, шаир. Шаир Максим, вун хьтинбур тек-тек я. Куьлуьвал мир, сад Аллагь ваз куьмек я. Вун шаир я, вун чи халкьдиз герек я, яшамиш я, яратмиш я на, шаир. Зун акурла гьамиша ви рикӀел гъиз. Ви фанатар пара ва дуст ви рекьер хуьз. ГадацӀ хуьрел вун са азиз мугьман хьиз, са бзул лагьайла са кьил чӀугваз ша, шаир. Чан сагъ хьуй, къенин юкъуз ваз тӀалабзавай тушар. Дуьньяда ан багьа тир са немет чандин сагъвал, рикӀин шадвал. Ваз Аллагь куьмек хьурай, ви уьмуьрдик Аллагь берекат кутурай. Чан сагъ хьуй. За чиз вири парарилай гьижрандин пар залан жеди. Тапарар я лагьайтӀа хьи дертлу рикӀиз дарман жеди. На дуьньяяр яратмиша, бахтуникай пай тахьайтӀа, чина гьикьван хъуьрехъвейтӀани, рикӀ гьамиша пашман жеди. Тахьай чӀавуз гъвечӀи-чӀехи, хатур-гьуьрмет са хизанда, хьайитӀани виш немет кӀвале, незвай фу яван жеди. КӀулакь кьуна къекъуьрайтӀан, къадурсуз заз чир жеч къади. Эхирни вун маса гана, ваз гьадакай душман жеди. Паб я лугьуз хвейитӀа ана, эсилсузди жуван кӀвале, хкатна лак цуькуьнник хьиз, жувазни жув такӀан жеди. Гьахъ гафуниз вуч лугьуда дугъриданни шаир Максим? КӀвале ферлу паб авай са ламракайни инсан жеди. Айб авач, са вахтара зи уьмуьрдин мехъер, межлис, мел хьана вун. Къакъатна чун кӀанзни такӀанз, зи вилерин шел хьана вун. Вучиз? Вучиз акай хъел хьана вун? Къисметар икӀ хьуз, зун масадаз гана лугьуз, Жаваб це заз, я инсафсуз, икӀ алцура квел хьана вун. Вучиз? Вучиз закай хъел хьана вун? РикӀ шакари незватӀани, йифиз-юкъуз шезватӀани, авахьна за хквезватӀани, акахь тийир сел хьана вун. Вучиз? Вучиз закай хъел хьана вун? Ашкъи агьу-зар хьанавай, къадирсуздаз яр хьанавай, жуван гъиле кӀар хьанавай зи чуьнгуьрдин тел хьана вун. Вучиз? Вучиз закай хъел хьана вун? На заз, за ваз тагуз икӀ гьай, туькьуьнда жал яраб и цӀай, къе хьанватӀан кьве патак пай, зи рикӀин са хел хьана вун. Вучиз? Вучиз закай хъел хьана вун? Шаир Максим. Туш мад чӀалахъ, дердер, гъамар къужах-къужах. Гьадани ваз лагьай анжах, зи ашкъидал гел хьана вун. Вучиз? Вучиз закай хъел хьана вун? Жегьил берара, Максиман муьгьуьббатди цӀелхамари лап яман. Дур, ви жаваб рикӀел хтана, яни? Гьа, Максим муаллим? Амма гьикӀ ятӀани рекьер кьван сун нефесда, гьа, ам хтайда бирда, къарагъа шаир лагьайтӀа къарагъ хъийидазва. Бес, бес, чан Максим. Чан Максим, Максим, ашукь хьана зун вал, вун зал, ахьтин авуна кӀевелай руш, хъуьрез-хъуьрез алатдай чун муьгьуьббатдин муькъвелай руш. Гьижрандикай хабар тушиз къекъведай чун къацу багъда, жуьреба-жуьре чуьквер за ви алахьдайди кьилелай руш. Зи вилер а вунан чӀавуз цаварал алай Зуьгьре гъед тир. Алатдачир вич ятӀани ви тӀвар гьич зу мецелай руш. Лагь, вучиз бес ви пӀузаррал зи пӀузаррин гел аламаз, чӀалахъ хьана чарадал вун, алатна икӀ рекьелай руш. Вахтар фена, гьа гила вун икӀ пашман яз аквазва заз. Тахсир вид я, килигмир заз а гьаладриз къуьнелай руш. Чидайбуруз чизвайди я, гьижрандин дерт вуч шей ятӀа. Максим вавай алудиз жеч, рекьидалдин рикӀелай руш. Мад жаваб рикӀел хтана. Сагърай. Мугьаммед Шагь муаллим атанва Уьзденбада. ТӀигьир Жалвиян эсер. ТӀигьир Жалвиян. Вини ТӀигьир Жала. Максим муаллимди шиирар чна кӀелзава, тамашзава, зава. И патал заз пара ам я зун, икӀ, гьикӀ лугьуди, лезги чӀалал лагьайтӀа, чвез лезги чӀал хъсан чида, ибур обидно лугьуди. Къенин юкъуз КӀуфун бадахъ, Уьзден бадахъ, Ширвановка зунни чна исятдани ширванлу ятӀани Ширвановка лугьузва, ам рикӀелай алатайвал туш заз, Ширвановка хьиз амукьайвал я. Атана инсанар пара тӀимил я. Зани, ма, зенгерна затӀна чузурбур, лагьайбур хьана, гьарда са кӀвалах кьатӀна, уьзуьрлу я жеда ман гила. Ну, за гила Максим муаллимдиз гьикӀ лугьуди, вири кӀвалахар гвадан лагьана за, са чуьлуьз килиг тавуна къведа чи межлисдиз, чи межлисда за иштиракда, тебрикда, чан сагъ хьуй, мубарак хьуй. Жуьзвайбурни, чуьнни кьиле аваз, Эйваз муаллим, Камран муаллим, чан сагъ хьуй, чуьтни ихьтин межлис тешкилнавай. Чунни жезмай кьван къвед сеферда чна къведин абурани са тӀимил кьван жемятдиз лагьана затӀна. Гила чна икӀ меслят я ман. Къведай межлис туькӀуьрда, Ширвановкадин клубда, хъсандик кваз. Лапни пара аяр тир. Пара аяр. Вад гьа патав гвай баяр, Уьзден баяр, КӀуфун баяр, вири кӀвалах. Ана ирид ТӀигьир Жалрин 11 ипа жезва ана. Хъсан ичӀи клуб ава. Авайди. Чун къведа гьана иштиракда. Хьуй, хьуй, пара хъсан жеди, пара хъсан жеди. И вахтундиз гьикӀ физвай? Адаз ма шииррикай са чизвани? Ва гьелелик чириз гуда. Инлай кьулухъ неда, о чириз гуда. ХтӀул иман гала. Сагърай, мубарак хьуй. Дуьз пуд йис я. Им накьван свас яни? Икьван хъсан дишегьлидиз хас яни? Бубад кӀвале къачур адат тарс яни? ИкӀ хьайитӀа зун капарар акъатда. Яваш я кас, свас ахварар акъатда. Гьарайзава цура кӀвали данади, эхва ибур гьикӀ эхдитӀа вунади, акваз ибур чӀукьни тийиз вунани. ИкӀ хьайитӀа зун капарар акъатда. Яваш я кас, свас ахварар акъатда. Аял хьайи пуд йикъалай гатӀана. Завай жедач ча кӀвалин нек лагьана. Ам гишила ишезва гьакӀ датӀана. ИкӀ хьайитӀа зун капарар акъатда. Яваш я кас, свас ахварар акъатда. Талгьанамаз са кар ийиз хьайитӀан, хуьз жедай туш шумуд ада хайитӀан. ТӀул дегишдач цӀайи сина кайитӀан. ИкӀ хьайитӀа зун капарар акъатда. Яваш я кас, свас ахварар акъатда. Гьикьван адан аш лугьуда хапӀадиз. Хабар гана кӀанда адан бубадиз. Лугьуда зи ибур вири жуван гададиз. ИкӀ хьайитӀа зун капарар акъатда. Яваш я кас, свас ахварар акъатда. Свас ахварар акъатда. Гьа, ам чида заз. Ам чида, ам хъия, ам хъия. Ахвар аватайла. Хъия, ам хъия. Свас ахварар аватна гила. Юкьван сят 11 тир, свас ахварар аватна. КъачӀузанар авуна, ам балкӀандиз акъатна. Гъенел адаз акуна къари аквай къалдавай. Кьуна кулин кьекьил, гьарда вичик ялзавай. Мад чкӀана сусан сив, им вуч гьарай, эвер я. ЖугьутӀ хьанмаз гъен шуткьун, бенде гурун дегьер я. Пуд йис хьана за вацун тваз тахьай гъавурда. Рекьизва цуьн инкирар, йикъа сада авуртӀа. Гьа икӀ нубада абур суса бичади, кьил галтадна къаридиз, икӀ лагьана къужади. Чаз хьайиди хьанамай. Мимир сусаз такӀанвал, са кӀус кьванни адан ивидиз чкӀал инсанвал. Тамдиз вуч ийир кьван, баб зи лекьер такӀвада. Яраб и чи сусакай Хуьрера мад амачӀа. Жадхан муаллим. Инсталал за виридаз чан сагъвал тӀалабзава, кьиле жи шаир Максимдиз. Чаз чан сагъвал тӀалабзава. Къенин мярекатдиз зун атана зи пара кьван зун вини дережадиз къаршида. Максим шаир хьиз заз мектеб вахтунда чир хьана. Ам чира чаз инсан хьиз я, муаллим хьиз я. Амани Мегьамед муаллим, регьметрай адаз, Аллагь регьметрай. Риязет муаллим тир, чахъ галаз са дуст инсан, синиф-регьберни тир ман. Гьада вучдай чаз, риязетда савадар туна, ишна кӀан гадаяр литературадин чин акъатда. Гьана кӀвенкӀве вичин шиир кӀелдачиртӀа, чаз Максима шиир кӀелда, Къудрат Велиханова шиирар кӀелдани, и жи руьгь хкажда. Чаз цуь шиирралди, Къудрат Велиханова шиирралди, а муаллимди чаз лезги чӀал чирайди я, лезги чӀал кӀанрайди я. Чаз гъияб чизва гьа жуз, зазни гъияб чизва. Чун гадаяр гьасретдава хьи, и Максим вуч кас я, им гьихьтин кас я, им чаз акуна кӀанда, зада гьамиша чна фикирда хьи, и инсан гьихьтин инсан я. Кьисмет хьана чаз хуьруьхъа Гьемземди, рагьметлу Гьемземди къвез куь дустар гьа гила тахьуй, гьадан гада Кябет Мехерихъ, чун ацукьна кӀаник кӀвале са кӀарфун тӀуьн чна, са вичелни яна, аман заз еке хушбахтвал я хьи, яни чӀехи са сеняткардихъ галаз, чӀехи са шаирдихъ галаз. Яни а гъвечӀи чӀавуз заз авайди са арзу хьи, зун и шаирдихъ галаз мус ацукьин. А арзудин зун гана. Поэзиядиз атайла, Максим са шаир хьиз за, гьикӀ, сатирик поэзиядин, лезги сатирик поэзиядин са чӀехи устад хьиз за кӀанзава. Мирзе Экбер Сабир азербайжан поэзиядин са сатирик поэзиядин чӀехи устад хьиз. Максимани Сабиран арада ухшарвилер пара ава. Ада вичи лагьайвал, за вуч акуртӀа, гьам кхьин туна лугьуз мад сюнен. Лезги халкьдин арада авай дадугайвилер я, агакьзавай жигьетар я, инсанрин хесетар я, жемиятда физвай негатив жигьетар я. Максима са шаир хьиз гьадаз реакция гана, вичин шиирда цӀарар гьам туна халкьдив агакьарна. Мирзе Экбер Сабиран акӀ авайди я. Мирзе Экбер Сабир Иранда, Туьркияда, Азербайжанда инсанрин хесетар вири гьа вахтунда кхьена туна халкьдиз фенвайди я. Са шаир хьиз чун чӀехи са шаир я, са сеняткар хьиз чун чӀехи шаир я. Шаирдин везифа инсанриз рехъ къалурун я. Цавай лезги халкьдиз рехъ къалур хьанва. И свас ахварай аватда шиир кӀелайла, гьа чӀавуз кӀелзавайди я чна. Гьабур чна дишегьлияр алай чкадани кӀелда затӀда. Белки са шумуд са свас гьа шиир кӀелна дуьз рекьиз хтанвайди я. Вичин фите вилик эцигна, ва яхъ худа хьи а дидеяр гвадарнавай рухвайрини, а диде шиир кӀелдамаз бармак вилик эцигна, белки фикирна, шумуд са гада, шумуд са велед рекьиз хтанвайди я, ам сюнен рекьиз хтанвайди я шаир Максим. Цуь поэзия дерин поэзия, чӀехи поэзия, халкьдиз рехъ къалурзавай поэзия, фикириз гузвай поэзия. Адан кӀуди вичин рикӀ акъудна халкьдиз рукар рехъ чин тийиз халкь амазма, эхир чара хьанач, вичин рикӀ акъудна, шиир гъана, рехъ къалурна. Сюнен чаз чан аламаз, чаз рехъ къалурзавай са шаир я. Цуьн дан кӀудихъ галаз мукъаяса жезвайди я. Аллагьди цуьз чан сагъвал гурай. Цуьн жи арада аваз хьуй. Чавай са шей лугьуз жеда хьи, цуьн и муьгьуьр штамп алай халкьдин шаир ва, яни и штамп галачиз лезги халкьдин рикӀе муьгьуьббат ва, яни лезги халкьдин шаирриз и тӀварцӀиз лайих са шаир я. Аллагьди цуьз чан сагъвал гурай. И атанвайбуруз чан сагъвал гурай. Цуьн шиирар чна гьамиша дамахзава, инал кьулухъ дамахирва. Шад муаллим, вуна и Уруж муаллимдилай ахпа лугьудан тахьайтӀа. Уруж муаллимди гафун руш хьи. Уруж муаллимди гафун, Нежмеддин стхади лагьанвач. Чан сагъ хьурай чи виридан, и мярекат арадиз гъанвайбуруни. Ва и Максим муаллимди вичини чаз ан пара кӀан шаиррикай сад тир. Гила лагьайтӀа хьи, вучиз и мярекатдал инсанар тӀимил лагьайтӀа, Максим стха са виш анал юбилейдал туш, и мярекатдал туш тӀимил къвезвайди. Гьа виридан анал гьакӀ я. Чаз жувалай гъейри, чаз ама вири пара кӀанзавайди гьамиша. Чаз, чаз и кӀанивал гаф, люблю гаф виш жуваш хьиз жи лексиконда. Чна а кӀанидазни кьей лугьузвайбур я чун. ГьакӀ хьайила чаз и кӀани гаф чкадилай авач, ма чида цигана гавачтӀани, севиран, люблю гаф. Гила вуч ятӀани, цуь тарихда авайди я, тарихда амукьдайди я гьамиша. Чаз къимет гудай инсанриз, вичиз къимет хьана кӀанда хьи, ада икӀ шейинизни къимет гун. А вичиз къимет авай инсанри чаз гьамиша къимет ганвайди я, мадни гудайди ибуру. И Аллагь Таалади инсандиз тан ва руьгь ганва, ма кьве шей ганва. И тандин къеневай, арадал къвезвай начагъвилер, абур муалажа авун патал, тамаш гьикьван хъсан чуьквер аватӀа кван табиатда. Гьикьван хъсан чуьквер. Чаз а пара чуькверин, чаз гьихьтин са хийир аватӀа, чаз гьеле чиз ийизвач, гьеле мадни. Чизва, чизва, абуру са кьадар чизва, гьадал пи рекьин къерехран галаз ава, гьикьван хъсан чуьквер ава чаз. И кьвед лагьайди тан я, амма руьгь. Ва чуькверни ва векьерни. О, векьерни. О, чуькверни, векьерни, ма чаз дуьз жи тандиз. Анжах кьвед лагьай чаз руьгь ава, кьвед лагьай чун сад лагьайди язни. И за гьамиша лугьузвайди я, и шаирар, язучияр, ибур, и кхьирагар жи руьгьдин духтурар я. Валлагь, руьгьдин, руьгь я эсас сад лагьайди, абурун лугьузва хьи, психосоматика духтуррин лугьузва хьи, сад лагьайди руьгь я лугьузва инсандин. Руьгь сагъламда лугьузва, беден гьелемет тан хасте ийизвай туш лугьузва. И шаирдивни и кхьенвай шиир, Максим стха, им гьам реалист шаир я, реалист, гьам сатира ава ман я. И цуь шиирар кӀелзавай, и рикӀивайни вуч аватӀа кӀвалин къене, хуьруьн къене. И ана, и обществода вуч аватӀа, гьам пис, гьам хъсан, гьа гьабур я ман чуьне кхьенвайди. А чуьне лагьайвал, и инсандиз са вири вилерай аквазвай туш хьи вири. КьатӀунривни аквазвайди ман. Вил гьакӀан са сигнал я ман ана аквазвай. Анжах асил кьатӀунрив я инсандиз дерк ийизвайди ман. Гьам гьа кьатӀун, чуьне гьам кьатӀизва, ва чуьне ам цуь ручкадив кхьизва, ам цуь а шиирдин гуьжлу инсандиз таъсир гузвайди, адан лугьузвай шиирдин тон я ман, ина марагъ ава. Кьвед лагьайди ина, и хъуьруь хъвер ава, хъвер. И хъуьруь ава ина, и смехотерапия ава. И абур депрессияда авай, стрессда авай инсанар муалажа авуни эн эффективный усулрикай сад я, духтурдиз хъсан жеда смехотерапия. И цуь ана хъуьруь ава, ма хъсан хъуьруь ава, ина эсас и кьел кутазвайди, инсандиз и рикӀел амукьдай, реальный, рикӀел кхьенвай шиир, гьаяти ава ман ина хъсан абур ава ина. Чна Забит муаллимди, ада чун, Вагиф муаллим, чун фена, серал фена, сура хтана я чун ана. Са стакан чаяр кьван. Максим стхан лагьай. И Максим стхади шиирар кӀелдамаз, ана, гила виридаз дуьз марагълу хьанва, и чир чинал кӀелзава шиир Максим стха, ктабар ава, пара жи шаиррин ктабар. Анжах и чир чинал кӀелуни таъсир акьван гуьжлу я хьи, и инсандин психикадиз ман. Гьада и настроение гьада хъийизва, чӀал гьабурун рикӀел, жи чаз ширин тир чӀал, чаз жи дугъма тир чӀал, гьа гьабур жи рикӀел хквезва, жи культура, ма икӀ. И са гада ава, и яб гузвайди, икӀ къвазна, яб гуз хквезва, яб гуз хквезва, жи мярекат куьтягь хьайидалай сура, бес гила Максим стхади лагьана, гила чуьне зун гьикӀ рахкузва лагьана. И чна жаваб гудалди, захъ тухузвайди ма лагьана. Таксистдин арада къал акъатнавайди ма. О, захъ тухузвайди ма лагьана, и марудин са гада ма, захъ къин за ийизвайди лагьана, тухун Максим муаллим лагьана. Вун гьиниз физ кӀан хьайитӀани, гьиниз къвез кӀан хьайитӀани, и нумрада за зенг лагьана. Вун идалай сура за тухуз хъийизвайди лагьана, гьиниз кӀан хьайитӀани. Халкь арада и гьуьрмет, и къадам. Чан сагъ хьурай, Максим стха. Атузва халкь сагърай, гьа жемят сагърай хьи, атана къарагъна гила гьикӀ лугьур кӀан тир. Инсан, инсанди гьа, гьакӀ хьана кӀанзава. Инсанди инсандиз мунасибат чимид хьана кӀанзава, чимид хьана кӀанзава. Гила, Максим стха, ада Жумшид муаллимди заз СМС хьанва, вич агъазвач лагьана. Вичи квез са шиир кхьена лагьана. Куьне ижаза гайитӀа, гьа квез кхьенвай са шиир кӀелда за. ВикӀегь шаир Максим Максимоваз. Шаир стха. Максим стха, шиирар ви аяр я, кьуьд алатна зуьл атана къаяр я. Чи гьарайдик агакьзавай чаяр я. На шиир лагь, ваз жемятди яб гурай, капар ягъаз мани лугьуз къив гурай. Сатирадив лугьуда на лугьуд гаф, муьтӀуьгъарда инсанар на къен чи лаф. Аллагьди ваз уьмуьр гурай лап гзаф, на шиир лагь, ваз жемятди яб гурай, капар ягъаз мани лугьуз къив гурай. Жумшуд я зун, цӀай кьазва за сарарив, чӀалахъ зун агакьиз кӀанз таярив. Вун тебрикзава за шиирдин паярив, на шиир лагь, ваз жемятди яб гурай, капар ягъаз мани лугьуз къив гурай. Валлагь, зун кьвед лагьай сефер я и межлисрал иштиракиз. Пара кьван шад я. Пара кьван шад я. Мусим стха заз фадлай са сефер случайно гурди вич чун акӀ таниш туширтӀани, адан, значит, произведениейриз гьамиша кӀелиз, тамашиз, интернетрани тамашиз авайди. Лап чӀехи философия авай шаир я. Эсил чаз гьиза атана къенин къан проблемаяр гьялзавай чӀехи философ я. Пара кьван шад я хьи, чаз ихьтин инсан ава чи арада. Гьизатда са тӀимил кьван фейи жезва ман завай. Къенин юкъуз гьизатда чи лезгийриз чун ахьтин къал ава хьи, чавай ни ихьтин чӀехи шаирриз къимет гудин состояниеда авач чун. Чаз авач культурный центрар. Чаз девлетди, государстводи, ну, авач ман, чи пад кьазвач. Чна чан аламаз чна гьуьрметна кӀанзава, адаз къимет гана кӀанзавай инсан я. Ни инал ацукьна цуьн, гьикьван инсанар аватӀа куь чи арада. Пара кьван шад я къе за очно зун вахъ галаз таниш хьана. Зун жув поэт туштӀани, ну, художник-живописец я. Са вахтар авайтӀи, закайни кхьизвайтӀи, задни кхьизвайтӀи. Гила гьизатда совсем маса кӀвалахрив заниматься жезва. За са на лагьани эвелдай только и темадиз лагь, за просто двумя словами са ам кӀанзава. Январдин вацран 5-даз я ман заз чиз, Забит муаллимдин годовщина ам я. 26-даз. 26-даз. Январдин 26-даз. 100 йис жезвайди ман. Чи хуьруьн Вагиф муаллимди башламишна кьиле аваз, чна кӀватӀ хьана гадайри, чна гьелиз, значит, Забит муаллимдиз Макьуд хуьре, чи мектеб гьадан тӀварцӀ авай, авайди 30 йис я уже. Чна эцигзава памятник. Памятник за лезги чӀалал вуч лугьуда? Гуьмбет. Гьа, гуьмбет эцигзава. Къенин юкъуз практически гьазур я, гуьмбет гьазур я. Пака ва ацукьна чаз са спонсорни ава. Ацукьна за пул гурвал я, за фена уже. Значит, гьам чна бронзадикай ийизва. За вучиз и тема гъана ман арадал къе. Къе чаз ихьтин шаирар, ихьтин музыкантар, ихьтин чӀехи инсанар авай чкада чавай и кӀвалах ийизвач. Декабрдилай сура, декабрдилай цӀугъена, зун и кӀвалахдиз цӀугъенава. Только гьизатда только документация куьтягь хьана. Чна вири информация, вири абурукай министерствойрай ижазаяр къачуна. Заз кӀанзава, лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, чи вилик галай инсанар, чи халкьдин вилик галай инсанар аватӀа ибур я. Квез информация гуз кӀанзавайди хьи, къе чна всё-таки ам чна кьилиз акъудда, Забит муаллимдин памятник, гьуьмбет. Чаз гьихьтин гьуьмбетар эцигтӀа мадни йикъар хьурай, мадни чаз гуьжер хьурай, чаз ихьтин инсанар хьурай. Инсанар чаз авазва, анжах са тӀимил чаз информация авач. Чавай агакьар жезвач чи къене вуч ава, гьар инсандин къене вуч аватӀа. Заз лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, са тӀимил кьван чна ийизвай и абур гьар са хуьре авуртӀа лапни хъсан я. Например, Масим стха, ви хуьре, са ви хуьре ва Макьуд хуьре авуртӀани, ана чаз чизвач ман вун гьим ятӀа, лично зун творческий инсан ятӀани, заз вун гьа ам хьиз чизвайди, критик хьиз чизвайди. Анжах ви философия къе за совсем маса дуьнья ахъайна, жува-жуваз. Ибур чна халкьдиз къалурна кӀанзава. И кроме того, гила Марвардиз са ама предложение лугьуз кӀанзава. Къе сад лагьай сеферда зун вири шейэриз тамашзавайди, иниз къвезвачтӀани я, яваш. Значит, къе сад лагьай сеферда заз лезгийрикай искусствовед акуна. Чан стха, ви тӀвар вуч я? Зиятхан муаллим. Действительно, чаз гьакӀа шиирар кӀелун тӀимил я, чаз гьама критикани кӀан жеда, адал добавкаярни кӀан жеда. Чаз литературоведар кӀан жезва. Чаз вун хьтин искусствоведар лазим я. Ихьтин мадни предложенияр авайди я, но чна и кӀвалахар санал авуртӀа. Например, къе чун библиотекада авазва. Садни зун рикӀин, амма гьамиша сад лагьай сеферда Марварда ахъайдалай кьулухъ гьамиша за фикир авурди. Неужели чавай са чил къачуна, гьанал вирида санал кӀватӀ хьана чаз са культурный центр хьиз эцигна гьана чна ийин чи мероприятияр. Ихьтин са предложение гуз кӀанзава, не знаю. ГьакӀ хьанайтӀа, анжах гуьжер чавай жагъур жедини. Жагъур жединди, ийизни жединди, чаз вилик эцигуртӀа чна и предложенияр. ЧӀехид, чухсагъул ваз. Са зун паталай ва вообще жи лезги интеллигенциядин паталай ваз действительно, действительно ваз зун юкь агъузна, за ваз чухсагъул лугьуз. Пара чӀехи философия авай ваз произведенияр ава. Сагърай, гадаяр, чухсагъул. И гьада Максим муаллимдин философия къенин къалалай тек са ваз ва жи гунуг арадиз акъатайдалай кьулухъ са хейлин инсанриз ахъайвал я. АкӀ хьайила за мадни менфят къачуна жуваз авай чӀавуникай жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугриз кхьихь. Эгер куь этрафда кхьеначир инсанар аватӀа, гьабуруз лагь, кхьирай, зенгер авуна, хабарна кхьирай хьи, пара инсанри подписка хьайитӀа, жи гунуг мадни парани гегьенш жеда. Заз кӀанзава чаз 5000 подписка авунай кас ва 50000, 50000 подписка авунай кас хьурай. Ва чна лагьай гьар са гаф виридав агакьдайвал, гьар бирди жи крар вилик фида. Чан сагъ хьурай. Максим муаллим, ваз къенин югъ, Максим муаллим, ваз къенин югъ, къенин мярекат за мубарак хьурай лугьузва. Ви чан сагърай, ви агалкьунар датӀана мадни пара хьурай. И мярекат къе нуьбети цӀани я, мярекат я, тешкилнавай Эйваз муаллимди, Камран муаллимди чан сагърай, чун чан сагърай хьи, чун къе атана ина иштиракзава. Лугьуда хьи, са инсан гьи вуч кас ятӀа чирун патал, лугьуда хьи, адан дустариз тамаша кӀанзава вуч кас ятӀа. И Максим муаллимдин дустар вичин цӀарар я, кхьенвай шиирар я, ктабар я. Гьабур гьа ктабар кӀелайда Максим муаллимдин къене авай адан руьгь, рикӀ, вари чаз чир жеда. Заз адан творчестводай, адан агалкьунрикай виридалай мукьвалди, ам икӀ жуван кьатӀунрай. Ада вуч вилиз акуртӀа кхьизва. Им шаирдин пара агалкьунар я. Яни Максим муаллимди кхьизва хьи, седекьадикай дубай хьана. И чаз чизвачир седекьадикай дубай хьанвай чӀал. Чаз аквазва, анжах чаз такур кьасар зуни, чна ам кьатӀузвачни. Гьамни ада лугьузва, чаз духтуррикай рахазва, мицӀарикай, гварикай, чубанрикай. Амма чаз варз аквазва, элбет, жи вилер вижевай, теза чна къасимни кьатӀана кӀанзавайди. Максим муаллим гьам хъсан шаир хьтин, гьам хъсан рекьин юлдашни я. Чун са сефер са кьисмет хьана заз, зун, Видади муаллим, Максим муаллим, чун фин хьана са кьуд-вад йисалай вилик тир Къаратубадиз. Ана сон зенг тедбир авай тир. И чӀехи райондай чун вижез Къаратубадиз фена, гьам чаз лугьун. Пара идарайри, жибинда пул авай ханахвайри, садра газетар кхьизвач, даже чна и газет чаз чир хьи, ахир вахтара зани Видади муаллим санал лугьузвай тир. Ахьтин са мектеб хьана хьи, чна аниз буржиниз гана газет. Ракъана са йис. Ахирда пул чал алмаз Видади муаллимдиз лагьана хьи телефонда, за чаз ракъурла лагьай тир газет. Ихьтин са тедбирикайди я. Анжах Къаратубада Мегьрибан лагьана са муьжуьд лагьай синифдин синиф регьбер дишегьли авай тир. Аллагьди чан сагърай. Чун аниз фейила, чун адан тӀварцӀел фена, муьжуьд лагьай синифдин тӀварцӀел, адресдиз. Вичиз лагьайтӀа, диде-бубади аялриз жибиндиз са булканидай, дуьньядин яд къвадай пулар, гьа муаллимдин тешеббусдив, аялри кӀватӀна муьжуьд лагьай синифдин, гьар аялдиз 1 манатдай, 15 манат пул кӀватӀна, гъана муаллимди гана, редакциядиз кхьиз чаз са ругуд вацран газет кхьихь лагьана. Ну, чна зани Видади муаллимди, дуьз лагьайтӀа, чун лап вилери шел кьуна жи, хьи ихьтин инсанар авайди кьван. Чаз мет кваз жи газет пара кӀандай, жи чӀал ван кьадай. Чна а пул расходнач. Чна а пул авайвал, гьа пулар, гьа манатар тухвана гьабуруз гьа синифдиз вахкана, абуруз газетарин подшивкани гана, гьа синифдиз чира, а мектебдиз чира ктабрин багъламаяр гана. РикӀел ама, Максим муаллим? Максим муаллимди чаз, Максим муаллимди чун гуьзлемишна, Жейрах хьана, Ширван квадал, чун адалай санал фена. Гьанал Максим муаллимдини а чӀехи Къаратубадал, сон зенгина чӀехи итимар пара кӀватӀ хьанвай инсанар, гьана вичи пара хъсан шиирар лагьана, аялриз талукьарнавай, муаллимриз талукьарнавай, вари цӀапаралди, амма встречадилай акуна, вилив хвена. За къенин юкъуз мани, заз акӀ чизва хьи, Максим муаллимди къе гьеле гьацӀанва, гьеле акъатнавач дуьздал. Лугьуди, ахиримжи вичин чугъен гаф гьеле лагьанвач лагьана. Максим муаллимди Аллагьди уьмуьр гурай, ада къеневай гафар вари чаз агакьарай. Ада кьатӀунар ман гьеле чӀехи пара я. Ваз чан сагъ хьуй. Мурад зун. Эшен муаллим. Кьил къакъудна аялривай кӀваливай, больницада ял ядай бахтавар. ЧӀулав икра тӀалаб ийиз гъуьлуьвай, гьакӀ пулуниз тӀал ядай бахтавар. Гафун кьилел лугьузна чаз дазва рикӀ. КӀвалахайла, лап чуькьвена кьазва рекь. Таза дуьдгъвер акадрихъ виртедик, алтадиз гьакӀ фал ядай бахтавар. Паб я лугьуз вун хуьзвай ам фагъир, са нагӀаник дерт гьал авур заз эхир. С витаминдин чкадал туьнт чехир, нушиз далбадал ягъадай бахтавар. Иван кьуьлел амукьда вун гафариз, пакад юкъуз нисиналди ахвариз. Лянет хьурай гьа цуьн хьтин папариз, лап тупинив кӀвал ядай бахтавар. Мехъерилай алатна йис, агатна жав адав иблис. Акваз-такваз чи свас ифриз хизанди вакъ акъатзава. Адаз сарар акъатзава. Хьанва адан назар чӀуру. Гафар ийиз шуьткьвей, цуру. Ам чӀалалай алатзава, сусаз сарар акъатзава. Дегишариз вал датӀана, кӀвалин къене къал датӀана. АкӀ туш, икӀ я лагьайтӀана, бубад кӀвализ гагъатзава. Фан чкадал чираз лаваш, къалуриз гъуд гьакӀни лапӀаш, итимдизни лугьуз угъраш, пара чӀехи къалатзава, сусаз сарар акъатзава. ХьанватӀани пара хурам, гадади хьиз агудна кьам. Магьсим квез лугьузва ам, гила гъавурда гьатзава. Са бязибуруз йис жедалди сухарни кваз акъатзава. Садни кьван лугьун за, ахпа. Векь амачир за квез вучин, заз вучин, амайбуру авуртӀа отказ вучин. Аракь тагуз къваз хьана чи живер чи. Агь, гьарай физ куьтягь хьана векьер чи. Агь, цуьн акваз кузва валлагь лекьер зи. Жезвач тӀуна къужах-къужах тваз вучин, амайбуру авуртӀа отказ вучин. Гатун чӀавуз начагъ хьана вацра зун. Мумкин тахьай, ягъай векьер кӀватӀ хъувун. Биябурна кӀвале авай йисра зун. Гьалтна жувал ихьтин са къанмаз вучин. Амайбуру авуртӀа отказ вучин. 100 гектарал кӀвалин кьулухъ галай сам. За лагьая са цӀуьцӀвер гъин татай ам. Еришникдин кутан тийиз кӀуш гьарам. Гьалтна жувал ихьтин са къанмаз вучин. Амайбуру авуртӀа отказ вучин. Гьидан гъенел, гьадан гъенел физ гила, кӀар-кӀур талгьуз шеледа ваз гъиз гила. Я залум руш, захъ лугьуда низ гила, за ваз вучин, кализ вучин, заз вучин, дадашани авуртӀа отказ вучин. Максим, садни кьван лугьун за, всё, хьуни. Тийижир са кас галаз ацукьна, гьични эрекь хъваз тахьурай къайиб хьи. Гьа, эрекьдикай лугьуди. Тийижир са кас галаз ацукьна, гьични эрекь хъваз тахьурай къайиб хьи. Хъваз, ин эрекьдикай хъсан. Виридакай пара авай тема гьам я ма. Авачир пул я, авай лезги гуьзелар я. Шихзада Юсуфов, Шихзада Юсуфова кхьенван. Заз сабур гуз на ци хъвазва, на лугьурбур, бес са хъвадай кар хьайила хъвадай. Максим муаллимди гьа. Лагь, буюр, лагь. Тийижир хъвазвач. Шихзада Юсуфован пародияри галайди. Гьа, кхьенвайди. Заз сабур гуз, на ци хъвазва лугьурбур, бес са хъвадай кар хьайила хъвадачни. Ви рикӀ тазва, бес рахамай лугьурбур, са зур цӀар дегишармир. Амма Шихзада Юсуфов. Ви рикӀ тазва, са зур Гафар къенена хьиз дегишарнавай шаир за хъел къвемир. Ви рикӀ твазва, бес ракъвамир лугьурбур, бес са хъвадай кар хьайила хъвадачни. Шаир кхьенвайна, дуьньяда дерд, хажалат такурбур. Завай кун хьана хьи, чилин ванал эрекьдин дад такурбур. Хур ви рикӀиз дар хьайила хъвадачни. Фагьумдачни пакагьан югъ инсанди, чирун патал жув кӀаниди такӀанди. Жував рекье тфиз къунши жуванди. Лагь вуна, рикӀ тар хьайила хъвадачни. Шаир Мягьсим, ви гафар буш гафар туш, гьич садазни ви рикӀикай хабар туш. Са суфрадал жув кӀани тир жуваз хуш, хъвехъай дустар хьайила хъвадачни. Адак хьанвай тир хьи, ацукьна жув жуванбурун арада, шуьшеяр яз чи суфрадал харада. Вучиз хъвадач лугьуз пул гуз чарада, ихьтин гуьзел бугънар хьайила хъвадачни. Пул булгай дустар хьайила хъвадачни. Етим Эминаз пеш гъана кхьенвайди я. Адан гьадаз пеш гъана. Адан гьадаз. Максим муаллим, сад хъсан шиир кхьенвена. Дустуни зун са юкъуз чпин кӀвализ теклифна, анжах адан папан чин авай са кӀус къекъифна. Касди адаз лагьана: рикӀиз гумир азият, гьерекат эгечӀармир, пис я, паб, зи везият. Кьве пума дур, шурни фу гъана турна авайди, маса затӀни герек туш, лишь бы хьурай хъвадайди. Гъана туна вилик чи папа авай фу, къафун, столдин ярашугъ тир 1 литрини самогон. Ахпа вични ацукьна, ялна вилик холодец, за дустуниз лагьана: дуст, ви папаз молодец. ЛитритӀакай бес тахьай папа сад мад хкана. Вичин румка ацӀуриз чаз гел гвацуз ягъана. Хкваш герек, хкваш лугьун герек туш, недай хъвадай чкада, межлисни лап гур жеда, паб хьайила табада. Чухсагъул, чухсагъул. Абрар муаллим, гьикӀ я вун? Максим муаллимдин тарс я за къачунвайди. За лугьузвач масадан тарс я лагьана, тарс за гьадавай къачунвайди. Суваруказ цӀийи чӀехиди са жанавур рахканай чаз. ХьайитӀани вич пехъиди, туш, ам гел я лагьанай чаз. Гьахъ паталди за квез лугьун, акунрай гел хьтин тир. Куьрс хьанвай еке руфун, карханадин цел хьтин тир. Гьеле рекье амаз ада, ганай вичин приказ ада. Жанавурдин гьахъ кӀватӀизди, тунаралди як кӀватӀизди, ракъанай виш КамАЗ ада. Адан кьиле авай фикир, гьайванариз хьайила чир, хьанва лугьуз чпин ахир, гьатнай рука гьарай гьашир. Я лугьуз, и магьалра кутуна ван, я лугьуз зун райондин хан. Тайсуна хьиз гатана хур, гьахьнай руказ и жанавур. Вилик вуж акъатнатӀа, вичин гъиле вуж гьатнатӀа, гьич садазни тагуз аман, ягъиз, рекьиз къахчунай чан. Акъатна ам лап къапарай, тунач ина са гьайвани, харап ахьай чи рукварай, къвезмач гила кьифре вани. КӀваларикди цӀай акатрай чаз и чӀехиди ракъайбурин. Мецеризди хер акъатрай, адазди кел лагьайбурин, мецеризди хер акъатрай, адаз кел. Им ви мектеб я. Максим муаллим, гила гаф види я. Шиир кӀелдан. Шиир кӀела. Арадан лугьуз шиирар кӀела. Вай. Шиир кӀела, шиир кӀела. Шиир кӀела, шиир. Проблема очень кас авач ма. Вуна герек абур за лагьайвал, вири са тӀимил кьван кӀватӀиз кхьенва, ну, гьикьван кӀватӀайтӀани яргъи жезва кас, жезин хьиз. Белки чаз цаварилай кьван проблем. Чун гьиниз фейитӀани, гьана проблем. ТатайтӀани зи гафар бязибуруз хуш. Жезва чун сикӀерал, чанагъурал туш. Лап цавагъ фейитӀани ятӀа жибин буш, а касди гьал жеда фана проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Рушватдал эцигна цӀийи тӀвар гьуьрмет. Ваз и тӀвар гайида бубадиз лянет. ЧизватӀани гьа ибур виридаз гьелбет, вирида ягъазва мала проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Инсанар рикӀивай хьана лап чашбаш, чун ятӀа тахьайтӀа замана угъраш. Рак хьтин азар я рушватни дашбаш, дерт авач хьайитӀа сана проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Больница пулунихъ, дарман пулунихъ. Рекьида авачир имкан пулунихъ. 20 манат кӀанзава рецепт хьунихъ, ахпа раб ягъадай суна проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Девлетди чаз гайи чилерин ахтар, сана фамил чӀуру, сана бубад тӀвар. Дуьз жедач ятӀани жи район КцӀар, жезва чаз Хачмазни Къуба проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Халкьарин арада туна таможня. Ша инал тахсиркар гьим кьада вужна, кьуд-вад сят кӀвачел акъвазна гужна, амукьиз таможняд кӀана проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем. Кар дуьз хьун паталди гьахъ лугьун туба. Лагьана кӀанда на вакӀазни буба, ваз са-са сеферда акъудда папа, кӀвализ вун хтайтӀа хъвана проблем. Чун гьиниз фейитӀани гьана проблем, белки чаз цаварилай къвана проблем. Ибур вири ам гьана, амма къемле чӀавара ка, уже хпа, вуна ка, уьмуьрда машин чӀур кхьенвайди, чи къелемдани Камран муаллим. И дуьньядин дердер пара, якьан тийиз дарман, чара. Лекьер сад къвед, пехъер пара, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Амач лугьуз гьахъни дуван, чирихъ жезмач дустни душман. Инсанвиле амач инсан, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Гьарда вичиз якьуриз тай, дуьнья хьана кьве патахъ пай, са пата яд, са пата цӀай, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Гила атӀа чара хьана, чукӀурдайбур пара хьана, дуьнья уьзуькъара хьана, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Зи бахт хьана завай яргъаз, уьмуьр фена акваз, такваз, са вун хьана амукьай заз, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Миллет гьеле ахвар ава, рикӀ кхьин тавур, кьилиз тефер са кар ама, захъ лугьудай гафар ама, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Буш хьана икӀ илгьамдин сим, кьуьзуь хьана шаир Махсим. Кьун тавурай анжах на хим, кхьихь, къелем, кхьихь, къелем. Чан сагъ. Са азербайжан чӀалан кӀелда. Замана, замана. Фуьрсет туьшсе бир-бирини дидеринди аз къала. Раст гелерик аддын башы жанавара чак къала. Не кишия гьуьрмет къалуб, не де хьи агъсакъала, кимин хьи югъ вары, муьлкуь уна тийир дивана. Агь, замана, замана. Мен сана ялтагъланырам, сен де гедиб оьзгеге. Юзюмюзю гёрмемек учун бахмырыкъ гьеч гуьзгюге. Бир ерде хьи дюзю эгьри, эгьрие де дуьз дее, демек онлар гьар бир шей гёрюрлер кёр-кёране. Агь, замана, замана. Бязи къызлар, гелинлер де аз къала лап лют гезе. Реклам эдир уьзлерини, суьрме чекиб къаш-гуьзе, сине ачыкъ, балдыр ачыкъ кишилерла уьз-уьзе, бири ону алгъишлайыр, беши лакъейд, бигане. Агь, замана, замана. Орада-бурада биз гёрюрюк инди бязи кишилер. Арвад къазаныб гетирир, уьзю бишдуш биширер. Bir zamanlar biz görmüştük, tersineydi bu işler. İndi bizə hüquqları gətirirlər bəhanə. Hə, zəmanə, zəmanə. Qiymətləri hey qaldırır, biz susuruq, dinmirik. Elə bil ki, lalıq, koruq, nə olsun ki, ölmürük. Bu işlərin axırını soruşsalar, bilmirik. Biz gülmüşdük oda aşiq, odda yanıb pərvanə. Hə, zəmanə, zəmanə. Düşünürük bax beləcə, mən fikirli, sən dalğın, seçilirik seçki ilə, düşüb dəyəri ağlın. Bizimki də belə gəldi, yazıq ancaq bu xalqın. Ümidimiz Allahadır, bir onadır yeganə. Hə, zəmanə, zəmanə. Şair Məsim, ğəm eyləmə, tut başını yenə dik. Zəmanənin işləridir, nə mənlikdir, nə sənlik. Bizə düzümlü xalq deyib, düzməliyik hələlik. Bu dünya ya düzələcək, ya da olar viranə. Hə, zəmanə, zəmanə. Sağ ol. Çox sağ ol, söz verdiniz. Can sağ ol. И кӀвалах тешкилнавай, и кӀвалах къурмишна, и кьилиз акъуднавай чаз баркалла. Баркалла а рухвайриз хьи, чеб инал Бакуда авай, ана а кӀвалахрал алаз вахт жугъурна, месела, халкьдин, зун са гъвечӀи шаир я хьи, гьакӀ хтана. ЧӀехи шаир я. Вуж ятӀани эхир, хтана, месела, тешкилатчи Камран муаллим хьанвай а кӀвалахдин. Хтана, заз лугьузва, не только и авуна, меслятар гун, авуна чараяр я. И касди дарманар, шприцарни галаз хтана ам. Чан сагърай вири, чан сагърай виридан. Инал алай Тейфур духтурдиз, гьадан заз пара куьмек авуна. Инал алай зи дуст, я Аллагь, Сабзулла. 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 О, я Аллагь, кьил квахьнава. Атана четин кар пара, больницайриз, квелерни атана, мисин вичи ваз жеди, ам гьуьрметар абуруз дагьа. Гила инсан тек хьуна, тек са шейни жедач кьван. Инсан яратмишзава мисида, сагърай чуьхуьр рухваяр, сагърай лезги халкь, сагърай, Аллагьди абур саламат авурай, рикӀ михьи инсанар, рикӀ ачух инсанар, вири тух инсанар. Ибуруз за Аллагьдивай тӀалабзава хьи, лап зи уьмуьр кӀанзавани гьабуруз хабарар лагьана. Гила вуч ятӀа, зун пара кьван шад я хьи, гила гузвач шейэр гун тавурна хьана, вири заз гузвач хьи, чан Эйваз муаллим. Аллагьдин тамашзавайди ма вири вав гайи чна ма ам гузвач хьи. Са Семедал са дуьз гьалтзавайди, дуьздал Семед гьалтзавайди, ибур кьвед гьалт хьанвайди, са Семед рехъ физвайди. И замана ихьтин. Гила чаз Аллагьди къуват гурай виридаз. Чан сагърай. Чун кьадар гьамиша. Чазни Аллагь Таалади уьмуьр Аллагьди гузвайди. Чна чавай жеди арзу ийизва хьи, чунни 80-див агакьна, 100-див агакьна, и форма. Чна, чун халкьдиз герек я. Вучиз лагьайтӀа чна инал кьулухъни кӀвалах авуна кӀанзава. Зун галатна. Гила чна зун багъишламиша, белки зун инал кьулухъ къведа, шад лагьайвал, белки зун. Чан сагъвал гурай, шадвал гурай. Гила чна вучна кӀанзава? Шаир галатна. Яваш-яваш гила чна ви 80 йисан юбилейдиз гьазур хьана кӀанзава. 80 йисан. Цуьн галаз. Цуьн галаз. Вуна жуван гъиле авай шейэр яваш-яваш кӀватӀ хъия. Вари, вари, вари. Са ктабни акъуд хъийин, гьакьван чӀавалди. Ахпа за чун юбилейдиз гьазур жен. Къенин мярекат чна идалди куьтягьда, Аллагьдин куьмекдалди. Са гъенел ядин шикил, Камран муаллим. Ва инал, инал ягъа чна. Инал ягъа. Са вирида санал са шикил ягъа чна. Шикил ягъа чна. Эйваз муаллим, гаф за лугьуда ама. Ва, чан сагъвал. За са гаф ама жи Алам ТВ-дин килигзавайбуруз хьи, мад сеферда квевай за тӀалабзава, мад сеферда къалурзава квез за хьи, жи гунугриз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, жуван фикирар кхьихь, подписка ая. ГьакӀни комментарияр кхьихь. Кхьихь, чна кӀелин, жи кар чна мадни вилик тухун. Чан сагъ. Чун квехъ галаз и сефердани, гьар сеферда хьиз шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагъ. Сагъ.